Хәлабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны ҳаирплан Ан-2 ашьха қыҭа Ԥсҳәы ашҟа аԥышәаратә ԥырра мҩаԥнагеит. Аҳәынҭқарра Ахада Аԥсны аиҳабыра реилазаара ирзықәиргылаз адҵақәа ахҳәаа азыруит аекспертцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи. Аҟәа ахада ихаҭыԥуаҩ Константин Ҭарба ихантәаҩрала амҽыша иауз ақәаршҩы ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра иазкыз аилатәара мҩаԥысит. Ҳазҭоу ашықәс ԥхынгәымзазы Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Ԥсҳәы ақыҭа аҳаиртә еимадара аиҭашьақәыргыларазы адҵа ҟаиҵеит. Иахьа аҳаирплан Ан-2 аԥышәаратә ԥырра мҩаԥнагеит. Ареспубликатә унитартә наплакы жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза Аҟәа аиҳабы Заур Ешба Аԥсны Пресс иаиҭаз адырраҿы иазгәеиҭеит. Иахьа аԥышәаратә ԥырра мҩаԥган, ҳара ҳаирплан амоторқәа зегь гәаҳҭеит, аԥырра аан ауадаҩрақәа ҟамлаӡеит, имҩаԥысит иҭышәынтәаланы. Аремонт аусурақәа раан Ешба иажәақәа рыла ҳаирплан ахәҭақәа 30 раҟара амхны еиҭашьақәдыргылеит. Аус ду мҩаԥган, анаҩс аҩбатәи аҳаирплан Ан-2 еиҭашьақәыргылахоит. Иааиуа амшқәа рзы ашьха қыҭа Ԥсҳәы аԥырра мҩаԥысраны иҟоуп ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит Заур Ешба. Аҳәынҭқарра Ахада Аԥсны аиҳабыра реилазаара ирзықәиргылаз адҵақәа хымԥада инагӡатәу усмҩаԥгатәқәоуп ҳәа азгәарҭоит ҳтәыла аекспертцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи. Ашәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьебиа, апоет, ашәҟәыҩҩы, апублицист Анатоли Лагәлааи ргәаанагарақәа рҳәеит. Аҳәынҭқарра амаҵ зуа аиҳабыра министрцәа роума, урҭ иреиҵоу роума, абри ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа ишрызнеиуа, ишеилыркаауа, шаҟа иҵауланы ирыхәаԥшуа, убри зегьы абри алаҵшәа иаҳнарбоит сгәанала. Дара иқәгылоу апроблемақәа даара иӷәӷәоуп. Хымԥада иӡбатәу роуп дара, акыр ҿыцтәуп ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа. Ҳаамҭа, ҳазҭагылоу аамҭа, ишыжәбо еиԥш, даара ирццакны, ирласны аҽаԥсахуеит. Убри ҳахьымӡар, нас хәыҷык ҳусқәа уадаҩхар алшоит аҟынтәи иқәиргылаз азҵаарақәа зегьы иахәҭоу роуп ҳәа са избоит, иӡбатәуқәа роуп зегьы. Ҳазегь ҳазыԥшуеит ҳгәы хыҭ-хыҭуа алҵшәа иуа ҳәан. Акы издиҵаз шаҟа адырра аадырԥшуа, агәаӷь аадырԥшуа, алеишәа аадырԥшуа, насгьы убри зегьы ҳара ажәлар иаҳбап, иҳаҳап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Сара хаҭала сазааҭгылар сҭахуп абри абызшәа, акультура иадҳәалоу аусқәа, избанзар ҳа ҳбызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу жәбоит, аргамаду ҳала ишабо ахьысҳара иаҿуп, иаҳцәыӡыргьы алшоит ишнеи-шнеиуа. Усҟан ҳа ҳазҿу зегь, ҳусқәа зегьы ҵакыдахоит. Убраҵәҟьа, хымԥада, иахьа-уаҵәы иӡбатәу апроблемақәа ауп. Убырҭ рыӡбашьа шыҟало даара акраҵанакуеит ҳаԥхьаҟатәи ҳусқәа рзыҳәан. Еиҳараӡак абри ҳбызшәа, аԥсуа ашколқәа ҳбызшәеи рҭагылазаашьа. Ҳахәаԥшып, аамҭа иаҳнарбоит, инха имаҷӡакоуп инхаз, ианеиҵаха, хымз, ԥшьымз, хәымз рыҩныҵҟа ажәлар ирбарҭахоит, еилкаахоит. Ҳара ҳҳәынҭқарра иахагылоу, амаҵ зуа, реилкаара, рлеишәа, разыҟаҵара ахьынӡаҟоу ҳбоит ҳара зегьы. Убри иақәыршәан акәхап, насгьы Аԥсны Ахада алкаақәа шыҟаиҵо, ҳасаб шазиуа, ҳаԥхьаҟатәи ҳусқәа рышьақәгылашьа. Сара даара пату сзақәуп иахьа Аԥсны Ахада ажәлар рахь ихы нырханы, аиҳабыра рахь ихы нырханы иҟаиҵаз адҵақәа зегьы-зегьы ииашаны, ҳара иахьаҳзааигәоу, ҳара уи ада ԥсыхәа ахьҳамам ахьидырыз, иаразнак инапы ахьақәикыз, избанзар, ус иҟалар ҟалоит, иаҳҳәап, сара зегь здыруеит ишыҟаҵатәу, сара зегь здыруеит, абас ауп ишыҟаҵатәу мҳәаӡакәа, Аԥсны Ахада раԥхьа иара иструктурақәа, иара инапынҵақәа назыгӡо дразҵаан, шәара шәгәы иаҭаху, шәара иаҳа ишәыгу, шәара иаҳа иахьшәыхьуа иарбан ҭыԥқәоу сшәырба, нас еицаҳаӡбап, еицынаҳагӡап ҳәа. Ари ажәлар рахь рхы нарханы ус ахьиҳәаз даара акраанагоит, избанзар, ажәлар роуп иара далызхыз, ажәлар ргәы иҭоу анагӡара азыҳәа иара дахьазыхиоу уи акраанагоит. Иаҳараӡакгьы сара исҭахуп, сара исыҵанакуа, ҳара иҳаҵанакуа ҳаԥсуа культура, ҳлитература, ҳжурналқәа, ҳгазеҭқәа, ҳашәҟәқәа, абарҭ иҵегьы-иҵегьы иахьа пату ақәҵаны, избанзар, иахьа ҳа ҳлитература, ҳкультура ари ажәлар ируасхыруп, ажәлар ируасхыруп, уи ирыӷәӷәатәуп. Убри иахьа Аԥсны Ахада иҿы иаҳбоит, ижәлар дразҵаауеит, интеллигенциа дразҵаауеит, акультуратә хәышҭаарақәа рҿы днеиуеит, ишәыгу ишәыбзои ҳәа реиҳәоит, ирыгу ирыбзоу, иҳагу иҳабзоу иаразнакы анагӡарагьы дазыхиоуп. Иара убасгьы ақыҭа школқәа, ҳашколқәа, ҳаԥсуа бызшәа, ҳарҵага шәҟәқәа, ари даараӡа акраанагоит ас еиԥш ирласны иӡбатәу, зда ԥсыхәа амам азҵаарақәа рыӡбараҿы ҳаԥхьа дгылеит, шәааи, еицаҳаӡбап, еицынаҳагӡап ҳәа. Иара убасгьы даара сеигәырӷьеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху афонд хадара азиуеит, шәара ибзианы ижәдыруеит, Леуан Миқаа. Абраҟа аус дуӡӡақәа иаҿуп, абарҭ аусқәа рҿы иаразнак иреиҳәеит, абри шәа шәызҿу аус ацхыраара асҭоит, сшәывагылоит ҳәа. Ҳара Аԥсны Ахада ҳаивагылоит наҟ-наҟгьы, иахьаҭаху аамҭазы ажәлар рыгәҭыха, ажәлар иахьрыхьуа баны, абас еиԥш ажәлар данразҵаа, ажәларгьы аҭак ҟарҵоит, ҳаивагылоит, аԥсуа жәлар иахьа изну рымҩа, рымҩа бзиа анагӡараҿы. Шәара ибзиаӡаны ишәгәалашәоит, Дырмит Гәлиа изкны Миха Лакрба иажәеинраала ссир, абри ажәеинраала ссир абас еиԥш инҵәоит. Ушнеиуа унеи, ус гәырҩагаз, уаҟәымҵын уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, узхьымӡо цас ҳәа уҽахьыгӡа. Ауаҩшьра ҟалеит Гәдоуҭа ақалақь аҿы цәыббрамза 7 рзы. Ҩыџьа ауаа рыбжьара иҟалаз аимак иахҟьаны аӡәы ахәра иоуит. Иара ахәышәтәырҭахь днаган, аха уаҟа иԥсҭазаара далҵит. Абри атәы иҳәеит Гәдоуҭа араион амилициа аҟәша аиҳабы Зосма Гьыцба. Ацәгьоура ҟазҵаз даанкылоуп, аусҭҵаара мҩаԥнагоит араионтә прокуратура. Цәыббрамза 8 ауха Аԥснатәылауаҩ Ашот Хачикиан Гәымсҭа ақыҭан иҟоу аҳәынҭавтоинспекциа иатәу агәаҭарҭатә ҭыԥ аҿаԥхьа дшьуп. Асааҭ 1 абжазы аиҿахысра аан ахәрақәа иоуит. Ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаган, аха иоуз ааха иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Ашьаус хацыркуп, аусҭҵаара мҩаԥысуеит. Ацитрустә шәырқәа рыҟалареи реизгареи аамҭа аламҭалаз Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуеи Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу ашәырҭаҭыхтә шьҭаҵарҭа иаҭааит. Ашьҭаҵарҭа 2015 шықәсазы иргылан. Уи иаднакылар алшоит 2500 тонн рҟынӡа ашәыри ауҭраҭыхи. Вараздат Минасиани Беслан Џьапуеи ашәыруҭраҭыхтә шьҭаҵарҭа анапхгаҩы иԥылеит еиԥҟьарада обиект аусура алыршара, архьшәашәага камерақәа реиҭашьақәыргылара, адашьма арҿыцра уҳәа азҵаарақәа ирылацәажәеит. Арҭ аусурақәа ацитрустә шәырқәа ҟалаанӡа ихыркәшахароуп, еиԥҟьарада ауааԥсыра ршәыр адкылара алыршахарц азыҳәан. Аԥсны араионқәа рҿы инхо 600-ҩык ауааԥсыра рыбжьара Аԥснытәи Москватәи аҳәынҭқарратә университетқәа русеицура иабзоураны еиҿкаау асоциалтә лабораториа имҩаԥнагаз азҵаара-ҭҵаара аихшьаалақәа ҟаҵоуп. Рацәак ҵуам Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟоу Москватәи аҳәынҭқарратә университет ацентр аҿы иаԥҵоуижьҭеи асоциологиатә ҭҵаарақәа рзы алабораториа, аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны ирацәоуп имҩаԥгоу зхырхарҭа рацәоу азҵаара-ҭҵаарақәа. Иазгәаҭатәуп ҩ-ҳәынҭқаррак аԥышәара змоу рҵараиурҭақәа русеицура активла ишымҩаԥысуа. Лаборатория появилась не просто так, она возникла как результат сотрудничества двух великих университетов, Московского государственного и Абхазского государственного. И развивается лаборатория в рамках Центра науки и образования АГУ МГУ, который создан был ранее, но одно из направлений работы этого центра — это наша лаборатория социологических исследований. Поэтому тут задействованы как преподаватели Абхазского государственного университета, так и Московского. Но акцент делается, конечно, в первую очередь на вовлечение молодёжи, студентов в социологию. Тут есть и просветительская составляющая. Читаем лекции, рассказываем о методологии, проводим тренинги. Эта компонента очень важная. Ну и, собственно, практика. Потому что все студенты, а их каждый раз, каждый месяц у нас более 20 человек задействовано, все студенты, они имеют возможность попрактиковаться, понять, как это выглядит в реальности, пообщаться с людьми. И главное, они видят всегда результаты своей деятельности, что это не идёт куда-то в стол, там непонятно где лежит. Это реальный материал. Это вот один из отчётов у меня сейчас в руках, аналитический отчёт подробный об одном из исследований, а именно это оценка социально-экономического развития Республики Абхазия. Ааигәа имҩаԥгаз азҵаараҭҵаара рхы аладырхәит 600-ҩык ауааԥсыра, Аԥсны ақалақьқәеи ақыҭақәеи зегьы рҟынтәи қәралеи социалтә ҭагылазаашьалеи еиуеиԥшым. Дара рыԥсҭазаара ахаҭабзиара аиҳабыра рахь агәрагара ирымоу аҳәынҭқарра аҿиара ԥеиԥшс ирбо азы азҵаарақәа рыҭан. Аҭҵаара иаанарԥшит изызҵааз рахьынтә 52% рҟынӡа атәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа ишырыԥхьаӡо, 77% рҟынӡа аҳәынҭқарра ахада игәра шырго. Ихадоу апроблемақәа рҟынтә иазгәарҭеит анаркоманиа, ауалафахәылаҟә, аҵарҭышагара. Ԥшь-проектк ибзиаӡаны имҩасхьеит аҭҵаарақәа рхырхарҭала. Уи зызку асоциал-економикатә ҭагылазаашьа Аԥсны. Ҳара имаҷымкәа уи аганахьалагьы аҭҵаарақәа мҩаԥаҳгахьан, аха ари даара инарҭбааны азнеира иоуит. Атуризм, екологиа, аҿар рполитика, асоциологиа уи еснагь зыԥсы ҭоу, аус зураны иҟоу маҭәароуп. Ари аԥхьа ус аҳҳәон, аилазаара ҭызҵаауа ҳәа. Иахьа азҵаара ақәгылоуп, ауаҩы ипроблема ҭызҵаауа ҳәоуп асоциологиа ишазнеиуа. Убри аҟынтәи апроблемақәа еснагь иҟоуп. Иара иунарбоит абри азҵаарақәа ахьҭырҵаауа, астудентцәа аус ахьыруа, ажәлар ирыдыркылоит ибзианы, алҵшәақәа ара аналитикатә ажәахәқәа иҟаҵаны иҟоу цифрала иануп зегьы, уи даара хәарҭара злоу зҵаарақәоуп зегьы. Иарбанзар, еиҳараӡак иаҳҳәарц иаҳҭаху абарҭ азҵаарақәа рҿы аҳәынҭқарраҿы иагу иабзоу, аҿар рҿы апроблемақәа иҟоу, иаҳҳәозар, абри аҩыза ауаа шәзыргәамҵуеи ҳәа азҵаара ахьыҟаз зегь раасҭа. Нас ауаҩы иҳәар ҟалон даҽакы днавсны, аха анаркоманиа азҵаара ақәдыргылт аԥхьа. Убри иаанагоит ҳауаажәлар шаҟа ажәлар ргәабзиарахьчара, рҭагылазаашьа иацклаԥшуа хьаас ишрымоу. Асоциалтә азҵаараҭҵаара мҩаԥыргоит Аԥсны аҳәынҭқарратә университет астудентцәа. Урҭ иазгәарҭоит изыдҵаало ауаа еиҳарак гәахәарыла ишрыдыркыло, насгьы алҵшәа бзиа амоуп ҳәа агәра шырго. Аԥхьатәи амш, аиаша азыҳәан, даараӡа ҳгәы хыҭ-хыҭуан, избанзар, рызегь аус ишаадоу реиԥш, ҭакԥхықәрала уазнеироуп. Ауаа зегьы ԥшрала ишеиԥшым еиԥш, рҟазшьагьы, рыԥсихикагьы еиԥшӡам. Убырҭ разнеишьа уԥшаароуп, ишақәнаго еиԥш аус рыдуларатәы. Раԥхьаӡатәи адҵа иҳамаз, аиаша шәасҳәап, ас аихьӡарақәа бзиахоит ҳәа сгәы иаанагомызт, аха ицәгьамкәан 100%-к рҟынтәи 80% алҵшәа бзианы ҟалеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Иаҳараӡак уажә иаҳҳәап, ҳара ҳақәлацәа иаҳа ибзианы ирыдыркылоит, аинтерес ду аҵаны иазнеиуеит, азҵаарақәа рацәаны иурҭоит, иҵегь иҟалома ареиԥш иҟоу азҵаарақәа ҳәа иуазҵаауеит. Хәыҷык зықәрыҟоу урҭ, нас, ишдыру еиԥш, урҭ дара рхаан ас еиԥш алшарақәа ыҟаӡамызт азыҳәан, изацәшәақәо ыҟоуп, азҵаарақәа даараӡа ирацәаны ирызцәырҵуеит, акыр ԥырхага рынаҭар ҳәа ишәоит, изаҭаху ҵаҵӷәыс иамоу ҳәа абас изҵаауеит. Нас аԥхьаӡа иргыланы иарбану ҵаҵӷәыс иамоу, ихыҟоу, ихымҩаԥысуа, изҿу, ҳнапы злаку, абри Аԥсны аԥхьаҟа ицарц азыҳәан, еиӷьхарц азыҳәан, абарҭқәа зегьы инарҵауланы ҳазааҭгылан ианаҳҳәалакгьы, нас иақәшаҳаҭхоит. Ирацәоуп асоциалтә ҭҵаарадырра лабораториа ԥхьаҟа имҩаԥнагаша азҵаараҭҵаарақәа: атуризм, ақыҭанхамҩа, аҿиара, адунеи зегьтәи азхаҵара, аиура, убри аан амилаҭтә цәаҩа еиқәырханы. Гәында Шьоуаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа агидротехника ҿыц роуит. Уи рхы иадырхәоит амашәыр иахылҿиааз ахҟьаԥҟьақәа раԥыхраҿы. Атехника аашьҭуп Урыстәыла Жәлар рфронт иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Аидара рыдыркылеит аԥыза-министр Роберт Киути иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистр Лев Кәыҵниеи. Уаанӡа рхы иадырхәоз амыругақәа 10 шықәса хыҵуан, иажәхьан. Убри аҟнытә амыруга ҿыц аиура аҟәшазы акраҵанакуеит. Аҟәа ахада ихаҭыԥуаҩ Константин Ҭарба ихантәаҩрала амҽыша иауз ақәыршҩы ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра иазкыз аилатәара мҩаԥысит. Ҳуааԥсыра рыцхыраара, урҭ рыдгылара ҳара ҳзы ихадоу усуп, иҳәеит ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ. Аҳҭнықалақь ахадара апрофильтә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа аҭыԥқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа ртәы еиҭарҳәеит. Ауааԥсыра изларызҳауала, ахатәы ҩынқәа аӡы рыҵалеит, аҩнеихагылақәа рхыбқәа ахьахнахызгьы ыҟоуп. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҩаша, цәыббра 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, адыд-мацәыс ацны ақәа леиуеит. Уахынла 14, 19, ҽынла 20, 25 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабап аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.